जे तिनी निनी साइनानै जा कारे थांगा हाइके बा तारदिन का नोक नखर माने बम हाइ तामने बागै नखर खाना कुनु नगो तो चला बुरै वाले सुलाय किया mas dong nai no bo sogai ongnya nge kya sa furunga ta walai mani be bo angbo kunu sia nogo bo mairung bo koroi gunak bo koroi hinke ba amo gunak ro bazar thamani o tinta go nakhole thango bazar nge basa ma sabo tong jago hinke ang ta khai jaksina bakle bofro nokor thangone no tinta go kojin tuni bai 5 din ro gongkha kono nogo kono kol ka jenglai de nokor thang kya ma sawalai jago chala burai mane furunga ta kya sawalai jakle kuna sukai walai jaga bonok ne nokor thangkoro hai ka nok na kole thangkor ta kono ro khine di saikala kuno hini sajaya ano saya ke bono ba sajaya ke bo nok na kole thangko bo ba khogoi de na kole thang khogoi na kole thang tai hayong wa ano si saya hinke kokoi ro khai kokoi masa pele der bo sorongja emne tamo khai ro talai tangko mane emne tamo talai tangko para khai takchung tong mani to palunia para oke mini logo ba mini bakesung para ko kumadon para ambasa kumadon boloram pili emne ajero gopong kono ba nongni sanjar ba kono begalo tangno jabbi ba kono yori ongai mani ro ko mo emne bejal mane ana ai siama sako ai bejal to ka to tong la yo asu to bejal ya bejal to horro gano bugoi bangiri rok bo sabai ja wai sabo nge chok boro bo nungo nge ko nula buri da nugo ogono te thana ro go jiti entry ro khai jakte ni no nge nung khai tabo je lukurok no tama sanani musung mo tama ko nyani ang khai pele je nuong oborong no ani sala no je nuong ya sadi hinai je phung nung to mobile number ani roi ro na khile oro call khai dong jero tong phani tebo khana soni ni bisingo no halbo seko kakhana ba ok tuni bai 5 din ongkha er 5 din thomne kono nong ba kono jogajog khaijiya ang onek chesta khai jogajog ang je phari de buri saboro boro basama sabai ang bo boro thanjanai ang o je khaimani call onek call khainai khai jang bairi ro je sinimani mama rong no call khainai khao jang ma thandiya insago jang to kono khainani bai to korekha batota yo aini lama ma thangkan aini lama ma thangka nga suno ang kunu kaisi korekha ang kai buri boro garo basama sabai ang je kokoi bo papa hine kabja jago borok bongni logini kamni borok phaike bo jang ta khaitai emne kam khaino jago jamani to din mujuri se nini bongo khai ani bongkhai bonopoti mara